mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan ding kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Kalimang aldo ning nobena, talakad tamu pu. Pamanising kasalanan at panalangin aldo-aldo king Dios a Ibpa. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, manggang palsintan, lakwas keng sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan at aduan mu na ku king kekang sukulan ning kasalanan at karulunduman. Aslagan mu ku king sala ning mal mung grasya, bara kang asuan ampong apurian mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo king Dios a Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa ning Dios pakalulu at Dios ning sablang tula, at king uli ning tula mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Inari mu pung depatan king ing kabugtungan mung Anak, ikatawan yang tau king kalinis-linisan nang atyan Mariang kasantu-santusan, king kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki i Patriarkang San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen, at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing Anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita, pigkalubanan meng dakal a grasya, at ngeni time mung pepanuknangan king banua, king mataluktuk a trono ning ligaya. At anti ni iting kanuanan a santo, tune kang patulunan, panagkupu-kupu keka king baliktan no ku ning alang anggang kayap mu, ipatawad mu ing kasalanan ku, at layan mu kung yuli king sampat a maging panibatan niting alang anggang tula. Kapigaganakan king limang aldo. Lukluk tamu pu. Marangal kayu kanaku, pablasang mamu ku at mababalug. Kang San Jose, makatas ya uri ing kapakumbaban, uling babaluan na king ing kapurian at dangalan bukud para king Dios, at ninu ya man lelangan ala yang kabaldugan. Uli niting kapakumbaban, kareng mengintulid, ing makapasubaling galan a tinggap na king Dios. Ing Dios, ilang gagamitan nang kasangkapan ding pakumbaba, bang matupad ing paksa ning pangalalang ning yatu. I San Jose, akalma na ing akatubali ni ing Dios, at nanu ing e na ipalibe ning ninuman ari, wari, akiabe ne aldo't aldo i Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Pamibule. Nung baliktan tamu ing bie nang San Jose, ala tamung akit mung sang bage pagmulalan. E ya menaral at tinalan nanuman pamanungkulan. Dapot, mibie-bie yang makapasubaling katahimikan. Tuturu no kekatamu ning bie nang San Jose ding simpling bage. Tuparan ing katungkulan, king mimung katapatan at kababanlug, at mayakit kang marangal arapan na ning Dios. Ing kapakumbaban, tatak na ning kapuri-puring asal. Potang ing tau, atanggap ne ing papuri at dangal, at e ya magmatas, tau yang mapakumbaba. Potang atatanggap ne ing pekamusmus dili anting kaparang tau, tau yang marangal at pakumbaba. Pasaup tamu kang San Jose, ba tang maging mababa lub. Lalakad tamu. O San Jose, salamat king alimbawa mung kapakumbaban. Mangalati ku ngening aisip ku ing kanakung kapagmaragulan. Nung atin kung agawang mayap, manamdaman kung lugma, nung e ra pa papaulagan ing belikdan. Paganaka mu sanang parati kaku, o Mamung Santo, ing keyalan nang ugali ning ketasan. Aganaka ku sana parati king nung sarili ku mu ala kung akarapat. Kanita, mamulaklak king bie ing kamulub at malyari na ku naman agamit kasangkapan ning Dios king keyang kayarian. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami, nune e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing ligaya ning Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan ngeni, akakit da kang misna king kalam at grasya, nuan karing sablang angeles ampong santos. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabibie altar ning Dios, a parati nang pig-iligan ning kalinis-linisan a ostyang manibus king metung ketawan. Nuan la ring mata mung minunan diling menakit king materang paninayang ding tau. Nuan la ring labi mung minuna king lupa nitang e kararagling alapitan ding angeles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekarandam king malay asbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung tatang. Nuan ya dili mung maralas mekasabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul, dapot ganakan mu ing maligayang santo king mapalad ka. Nung makasaplala ka king matas a kamalan, lasa utang mu iti karing makasalanan, uling nung e mi pin pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungal ing Anak ning Dios, at e mu naman akalma ing kinaul me't sinese king pagal mu't puyat. Inya pin, ampunan mu ke sa, kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal, kalangkap ning kamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakapus ding kaladua mi. E mu ke sa pu pabustan, malugud ning santo, paglualu mu ku sa kaban ning bie mi, at ampunan mu kami, lalung-lalu na king kamatayan mi. Ya nasa. Dalit. Maragul mung pangasalbat, inya dela ming itakas Ehipto ing Dios Anak kang Herodes, a lilut sukab, dapot matula kung tutu, pangasambuang ding idolo ketang panlub na king templo ning ari ning banua't yatu. O Jose, esposong banal ning Indu na ning Miglalang, king bie mi't kamatayan, ilualu mu ke't ampunan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Elaine Mendoza Pangan and family, Engineer Peter G. Nepomuceno and family, Macapagal family, Roberto Castro and family, Romel Castro and family, Seni Castro Galang and family, Ding Zon Navarro and family, Mr. and Mrs. Nilo Macabodbod and family, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriala Calara, Ryan Margox Calara. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kari Most Reverend Florentino G. Lavarias, Josephine Cabardo, Alvi Marie Gatchalian, Leoven Pascua, Jacqueline Licup, James Lexus Licup, Jonida Sofia Licup, Rolando Caladjao. Para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Apung Pio and Dimang Auring Bituin and family. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, da ring families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Ira Bituin, Jeannie Bituin, Aurea Montalbo. Para king malagwang kapaldanan da ri Herminia Reyes, Ashley Maria Kalingo Boyle, Emmanuel Buan, Arnel Buan, Ritzy Pablo, Doktora Maria Isidra Masa. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose, Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco Dichoco, Natividad Dichoco, Josefina Dichoco Tolentino, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Corazon, Josefa, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Eugenio II Suarez, Manuela Suarez, Jose Sensing Suarez, Adoracion Tayag, Renato Tayag Sr., Sofia Suarez, Casimiro Meneses, Agapito Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Juanito Buan Jr., soul nearest to the gates of heaven, Manolito Gueco, Carlito Mendoza, Conrado and Estrella, Edgardo Emerlo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Virginia and Apolinario, Lagrimas and Rustico, Juan and Teresa Nepomuceno, Jaime Velasquez, Gorgonio Marquinez, Jose Marquinez Sr., Rene Suarez Dizon, Herminio Valdez, Angelica Nicole Yutuk, Francisco Yutuk, Dante Benitez, Fernando Tony Cruz, Rolando Bolencia, Francisca Dichoco, Asuncion Timbol, Patrocinio Deyang, Juanita Roman, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Maria Soledad Manabat, Juanita Yabut, Benjamin Yabut, Gerardo Jeronimo, Ruben Pelayo, Alice Tulabot, Eufrasia Jeronimo, Francisco Jeronimo, Charles Joseph Hilsey, Magdalena Concepcion, Josefa Gabriel, Diana Medel, Rio del Rosario, Gwyneth de los Santos, Crescencio Quindo, Christine Joanna Nuki, Benjamin Castro, Luigi Miguel de Castro, Marlene Narciso, Aurora Lacson, Arsenio Nolasco, Pedro Horado, Carmelo Tarzan Lazatin, Rosario Aquino, Federico Aquino, Juanita Yabut, Maria Soledad Manabat, Sabas Cunanan, Nemencio and Remigi Flores, Pedro and Mauricia Gulyogon, Casimiro and Juanita Alvarez, Abelardo Alvarez, Sofronio and Florentina Jugulion, Conrado and Violeta Jugulion, Nicasio and Victoria Pangilinan, Roland Escares, Marisa Jugulion, Gloria Juguilon, Silvestre Calara, Antonina Calara, Fe Calara, Carmen de la Cruz, Seferina Dizon, Roberto and Bienvenido, Orlando Sevilla Sr., Aurora Sevilla, Soledad Sevilla. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Atsu tana pu ngeni king kapat nang Domingo ning Kuaresma. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O malugud at maganakang Ibpa, kaluguran meng bina ing meto ketawan, mananu na sanang ing krus nang Jesus a Anak mu, ya ing maging tanda kekami, king kayabe ra ka karing aldo ning lungkut at kasakitan. Tangalan mi ya sana at mabiasang ibat keyang mibuklat karing gamat mi't pusu king metung at metung. Kapamilatan na niti, akit na sana ning yatu ing kekang sala at tanggapan ne ing Anak mung binye kekami. Iti ngan pu adwan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang libru ning Kronika. Kareng aldo reta, ding sablang pamuntuk ding saserdote, antimurin ing mismung balayan, pisali-salisi ra ing karelang kataksilan. Inapusan da ing eganaganang dapat da kareni ring paganu, at lepastanganan de ing templo a telaga ning Ginu para king keyang sarili karing Jerusalem. Ing Ginu, ing Dios ding karelang pipunpunan, alang tikal pibabalyang salasalising tubud, anti neng e ne buring mipahamak ing kayang balen at ing kayang karinan. Dapot ila, libakan do reng tinubud ning Dios, pepayalan dang ulaga ing kayang amanu, pikaili-kaili da la ring keyang propeta, angga pin ing kasbu ning Ginu, tutung mekalatang salang king kayang balayan, Ala nang piasalatan at aliwang remedyu. Ding kasalang ning balen, silaban de ing templo ning Dios. Piglasak do ring pader ning Jerusalem. Dilukan do ngan ding kayang palasyu at sinira ra ing sablang pibandian kilub ning syudad. Ding mengatagan a tau, pepaugse nong Nebukodonor kareng Babilonia. Karin meging alipan na la, at alipan da naman ding palipi na sinalisi keya, angga king panaun a mibabo yang upaya ing kayarian ning Persia. Makanyan pin metupad ing amanu ning Ginu a inapse na kapamilatan ning propeta Jeremias. Anggang iting labuad e milabas sa Sabat, anggang e la milabas ding 70 banua, mika-Sabat ya king kekaban ding aldo na ning kayang kabiguan. At kanita pin, mumuna nang banua ning pamag-ari nang Kiro kareng Persia, bang matupad ing amanung inapse ning Ginu king kapamilatan nang Jeremias. Ing Ginu pepaisip na kang Kiro, ari ning Persia, ing palual yang metung a proklamasyun at ipahayag ne king kabilugan nang kayarian. Anti keni ing kalamnan ning proklamasyun. Oyni ing papasyag nang Kiro, ari ning Persia. Ing Ginu, ing Dios a atyu banua, pigkalub no kaku ring sablang kayarian keti king yatu. Minordin ya king ipatali keng metung a templo karing Jerusalem, king labuad ning Juda. Ninuman karin keyang memalen ing atyu busal yu, patnubayan ne sa ning keyang Dios. Sukat yang sumuba karing ngeni murin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. Karing pangpang ding ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk at manangis. Inyang agaganaka mi ing Sion, karing dutung a tutubu, karin mi la penyabit ning kekaming alpa. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. Ding memiyag kekami, inawad da ing magkanta kami bang patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang minyabi, metung a dalit tungkul king Sion. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. Makananu mi yang idalit ing dalit ning Ginu king labuad ding dayuan? Nung kalingwan da ka, o Jerusalem, e na ku sa makapagniktigan pa. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagkanta pa, sakaling kalingwan da ka, nung aliwa ika ing ituri kung pekamaragul diling tula king bie ku. E na ku sana makapagsalita pa, sakaling kalingwan da ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, tutu ping dakal ing lunus ning Dios at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo, kanitang mete tamu king uli ning kapanyalangsangan tamu. Miligtas kayu uli ning mayap nang pilubluban ning Dios, uli ning kekatang pangayagum kang Kristo Jesus. Mebie tamung pasibayu, kayabe na, ban miral kayabe na karin banua. Depatan na iti ban karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukad a degulan ning keyang mayap a pilubluban king lugud a pepakit na kekatamu king kapamilatan nang Kristo. Uli king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu king kapamilatan ning pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan a iti pigkalub ning Dios, at e ibat kekayu. Iti e uli ning kekong dapat, inya e na sukat pagparangalan ning ninuman. Uling ing Dios ya ing linalang kekatamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, ban idikil na ing bie tamu king pamanyapat mayap a isadya na ning Dios keta pang minuna para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tansu king disyerto, makanyan ya naman sukat itas ing Anak ning Tau, ban ing ninuman maniwala kaya, mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninuman maniwala kaya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atulan ning kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing ninuman maniwala kaya, e ya miatulan kaparusan. Dapot ing ninuman e maniwala kaya, miatulan ne, uling e ya maniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya pin iti, dinatang ya ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran ding tau, nune ing dalumdum, uling marok ing dapat da. Uling ding darapat marok kasaman da ing sala, at e la lalapit king sulu, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot ing ninuman darapat king katutuan, lalapit ya king sulu, ban masalang mayakit King ding dapat na, daraptan na la agpang king kaburian na ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Antimurin pu deng kayabe tamu talasalpantaya, makiagum makiabe keng online live streaming. Good morning pu kekayu ngan. Ing kekatamu pung pigunaman ngeni, yapin ing lugud na ning Dios. Kaluguran ye pu ing Apung Ginu, nu anti ing lugud yu king Dios. Lawen yu ne pu ing siping yu, kaluguran ye pu ing kasiping yu, e mang kaluguran e. Ing lugud tamu karing kaparang tau, manalumpakan king lugud tamu king Dios. Anggang e me aluguran ing Dios, e me aluguran ing kapara mung tau. Mayayakit pu king ngeni magulu, dakal ing kaguluan, magulu ing bie, metung mu ing buri nang sabian, e taya kaluguran ing Dios. Dakal a taung e mikakasundu, metung mu pu ing buri nang sabian nita, e taya kaluguran ing Dios. Nya panikwanan tamu pu ngening panaun ning Kuaresma, king itamu ngan aluguran ta ing Dios, king kapamilatan na ning pamaglugud tamu karing kaparang tau. Pero lawen tamu pu, nu anti ing lugud na ning Dios, anggang e tamu akit ing lugud na ning Dios, e taya aluguran ing Dios at ding kaparang tau. Ngana pu keng second reading a mebasa ngeni, tutu pin dakal ing lunus ning Dios at maragul ing lugud na kekatamu. Rich in mercy and great is His love for us. Rich in mercy and great is His love. Nu anti karagul ing lugud na ning Dios kekatamu. Ken pung first reading, agyang pang meging unfaithful la ring tau king Dios, infidelity, unfaithfulness to infidelity and unfaithfulness, God remained faithful to His people. Nya lawen tamu pu ngeni ne, nu anti ing lugud na ning Dios kekatamu. At ngana pu king ebanghelyung binasa ku, uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak. Lawen yu pu, uli na ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu. God so loved the world that He gave His only Son. He gave. Ing Dios, lawen yu pu, tinipa ya, tinubud ne, binye ne ing kayang Anak ya kabud. Descending order. It is God's initiative. God took the first move. Iya ing minunang linugud kekatamu. Kaluguran na katamu pung kaluguran. Pota pung i-translate me keng Kapampangan ampong Tagalog ini, lawen ye pu ining word so, adverb, S-O. God so loved the world. Lako me itang so. Ngana mu, God loved the world. Lawen ye pu itang ining amanung so. God so loved the world. Lako meng so, ngana mu, God loved the world. Keng Kapampangan, uli na ning lugud nang e munanu ning Dios. Itang e munanu, Uli na ning lugud ning Dios, ngana mu. O neng potang i-translate me pu, uli na ning lugud nang e mu nanu. Nanu itang e mu nanu? Keng Tagalog, ganon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. E na pu sinabing ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ganon na lamang. Nya i-explain ke pu, God so loved the world. Kalupa ne mu itang, "You are generous." Pero potang dagdag me itang so, "You are so generous. You are kind." Pero istung sinabi me, "You are so kind. I love you very much. I love you so very much." Ne pu? Ing lugud na ngeni, it is continuous, extending, eternal. E ya pu period. It is continuous, extending, e mapapaklud. God's love for us is unending. It is unfathomable. E me ataruk o ini pu ing lugud na ning Dios. It is immeasurable. E me asukat. It is an unconditional love. It is an infinite love. It is an undying love. Name it. Sabian mu, e me asukat ing lugud na ning Dios. Iya pu ing minunang linugud kekatamu. Romans chapter 5, verse 8. Pepakit na, He demonstrated His love for us when He died for us while we were still sinners. Kasakit na pu ing mamamate para keng taung makasalanan. Itamu, malyari tang mate para karetang banal, para karetang mayap, para karetang taung maganaka. Pero mate ka para karing makasalanan? Ali pu. Nya akakit ya pu in the extent, the degree, the depth, the height, and the width of God's love, it is immeasurable. E me pu asukad ing lugud na ning Dios. Uli na ning lugud nang e mu nanu. Nanu pung gewa na king lugud na? He gave His only Son. When you love, you have to give. God is love. He loves us. Because of His love, He gave His Son. You can give without love. Malyari kang mamie alang lugud. But when you love, you have to give. Amen? Istung lulugud ka, atin kang ibie. Ne pu? Nya kasanting na pu ing lugud na ning Apung Ginu. He took the first move. Lawen yu pu, binie ne ing anak na. At ing masanting pa keni, ya kabud ing anak na. Binie ne pa, o ini pu ing lugud na ning Dios. E me asukad. Ikayu pu, potang ya na kabud, aibie ye pa? Alimbawa, potang bagya kanyan, lumakad la reng BIR, mangolekta la. Potang medyu malaut ya pa itang suput, kakapkapan me ining gilit-gilit. Ginu ku, ya na kabud, bie ke pa, sayang ya. Ali pu, potang ya na kabud, e me aibie. Ngaku pin pu nyang magaral ke seminaryo, neng misan pu, ya kabud ing anak dang lalaki, lima lang mikakapatad. Metung ya ing lalaki, kaybat na nita, "Magpari ka, anak." Ika rugung lalaki, magpari ka pa. Nya pane pung sasabian deng aliwang pengari, di-discourage do pu ring anak da. E na ka magpari. Kasanting mu, magpari ka. Balamu, ing pamagpari karin yang mangatsura. Pero e pu lalawan. Ne, e pu lalawan, lawen yu ne i Father Mark. Ampo i Father Marvin. Neng misan ita maging maimut la ring pengari, pekamasanting kaya kabud, magpari ya pa. Ing Dios pu ya kabud ing anak na, binye ne. When you love, you will give, you will share. Ne pu? Makanyan ya pu ing lulugud. Ya kabud, binye ne pa, buri nang sabian ing lulugud ating sense of sacrifice. Magsakripisyu ka. Ya kabud ing anak na, binye ne pa. Kelingwanan ning Dios Ibpa ing keyang sarili. Anak, iligtas me ing tau. Agyang e ra ka buring mate, mate ka para karing kaluguran kung lelangan. Ing lugud ating sakripisyu, magsakripisyu ka. Ating sense of sacrifice. O, ita pu ing lugud. Sung lulugud ka, magsakripisyu ka. Maranun kong migising, migsakripisyu kayu. Atin yang sakripisyu ing lugud. Ngana pin pu potang lawen taya pa ing lugud na ning Apung Ginu. There is no conditions on God's love for us. Nothing can make God stop loving us, not even sin. Ne pu? Not even sin. Mikasala tana, mikasala ing tau. Pero nyang mikasala ya, lalu ne pang liguran. Ne pu? Ikayu potang mikasala ing asawa yu, luluguran ye pa? Ali yu ne. Muli na ka. Kuanan na ing malan, atyan na keng awang. O, ita ing lugud. Buri yu pu ing akit nung ninu talaga ing lulugud. Kaluguran ye ing asawa yu, kaluguran yu reng anak yu, kaluguran yu reng kakaluguran yu. Buri yung subukan ing lugud da. Buri yu pung subukan. Potang magkamali ing metung, luguran me pa o kawanyan me? But God did not leave us alone. God did not abandon us. Lalu na katamung liguran. O, yan ing Dios tamu. Ngana pa pu nitang metung a sinabi Father John Powell, a spiritual writer, ing Dios anti na mung sasabian kekatamu, "I want to love you. That is all. If you choose to leave me, I will not stop you." Nung lakwan mu ku, e ra ka pigilan. I will leave you free, but I will always love you. There may be a time for your life when you separate yourself from my love, but never believe that you have lost my love. You can only refuse my love, but you can never lose my love. Ulitan ke pu ne kasanting, you can only refuse my love, but you can never lose my love for you. O, yan ing lugud na ning Dios kekatamu. Angga pung e tamu akit ing lugud na ning Dios kekatamu, at e tamu a-experience ing lugud na kekatamu, e taya malyaring luguran ing Dios at ding kaparang tau. O, ita pu ing first part. Second part, angga ta potang alas 12. Amen. So, descending order, pababa. God took the initiative in loving us while we were still sinners. Nanu ing pakibat tamu king lugud na ning Dios? Now, the ascending order. Paukyat, Whosoever believes in me shall not perish, but shall have eternal life. Whosoever, nu pung pekapakiramdaman ye, God so loved the world. Ing world keni e gana-gana. Pati na pu ing e gana-ganang lelangan na ning Dios keng world, makakayabe tamu ding tau. Kaluguran na ngan ing e gana-gana. Lelangan na ning Dios, seen and unseen. Akakit tamu o e tamu akakit, kaluguran na ning Dios, basta't lelangan na, except sin. Ing sin e na lelangan ning Dios. Potang ikit mu ing lugud na ning Dios, ngeni, paukyat. Ninuman ing maniwala, ninuman ing maniwala, e ya miparusan, nune mirinan yang bie alang angga. Lawen ye pu ing translation na, ninuman. Ninuman ing maniwala, keni re pu ikwa reng kapatad tamung, kaluguran tamung kapatad, deng born again Christians, salpantaya ka mu, miligtas ka, ngara. Ninuman ing maniwala, ini pung translation na maniwala. Pero ing talagang sasabian na ninuman ing salpantaya kanaku, nganang Jesus, mirinan yang bie alang angga. Whosoever. E na sinabing ing metung a bansa, ya mu ing miligtas. E na buring sabian metung a relihiyun, ya mu ing miligtas. Ali pu, ninuman ing salpantaya, mikabie yang alang angga. Ninuman. Nya kailangan pu salpantaya tamu king Dios. Nanu ing salpantaya keni, nanu ing kasalpantayanan? Maniwala ka king Jesus, dinalan yang dakal a kasakitan. King Jesus, mete ya para karing kasalanan tamu. King Jesus, sinubli yang mebie. Kaluguran na katamung kaluguran ning Dios. Salpantaya tamu kaya, maniwala ka kaya, magtiwala ka kaya, at mamintu ka kaya. O ini pu ing sangkap na ning kasalpantayanan. Maniwala ka, magtiwala ka kang Jesus, at mamintu ka kaya. Bakit pu rening atlu? E ka basta't sasalpantaya. Uling ing demonyo sasalpantaya ya mu na naman. Ne pu? E tamu mu maniwala kang Jesus, e tamu mu magtiwala, nune mamintu tamu kaya bilang tanda ning lugud tamu kaya. John chapter 14, verse 15, "If you love me, you will obey my words." Bakit pu whosoever believes in me, ninuman ing maniwala, salpantaya, ninuman, buri nang sabian, ing Dios, buri na miligtas tamu ngan. King mumuna nang sulat Timoteo, chapter 2, verse 4, ing Dios buri na miligtas tamu ngan. Inya pin, whosoever, ninuman ing salpantaya kanaku, miligtas ya. Dapot ing kasalpantayanan atlu ya sangkap. Maniwala ka, magtiwala ka, at mamintu ka kang Jesus. Sisian mu ing kasalanan mu. Kaybat mung sinisian at gilutan ing kasalanan mu, tanggapan me i Jesus king pusu mu. Kaybat na nita, ipakit mu ing kekang pamagbayu at tinggap me i Jesus king kapamilatan na ning mayap a dapat. Kompletu ya pu, ne? E mu itang sasalpantaya ka, sisian mu, maniwala ka, magtiwala ka, mamintu ka kaya. Dakal la pung maniwala, dakal lang magtiwala, pero e la mamintu. If you love me, you will obey, you will keep my Commandments. O yan pu ing kaligtasan. So sana pu makanyan ing gawan tamu. Maniwala tamu king Dios, king lugud na kekatamu. Ing lugud na alang angga, ing lugud na alang kapupusan. Mayap ka, marok ka, kaluguran na ka. Ing buri na mu, salpantaya, maniwala, magtiwala kaya, at mamintu ka kaya. Sisian mu ing kekang kasalanan, tanggapan me i Jesus king pusu mu, kaybat ipakit me king kekang dapat. Keng tutuki pung Domingo, isundu ta iti ing kekatamung pamagaral, atyu tana king kapat a Domingo ning Kuaresma, inya pin pu maka-pink ku rosas. E uling maburi ku keng pink, ali pu. Iting kapat a Domingo ning Kuaresma, meyaus yang Laetare Sunday. Rejoice. Malapit na ing kaligtasan tamu. San Jose, ing esposo nang Maria, San Jose, ing ibpang talaiwi nang Jesus, San Jose, the universal patron saint of the universal church, ing modelo da ring tatang, ing modelo da ring talapagobra, ipanalangin yu kami, ikaming makasalanan. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Anak a binie ning Ibpa kekatamu, ban ing yatu miligtas ya, at ngatamung sumabi, manatili kang kayabe mi, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing mabibie king katutuan at lalakad king kekang sala, para karing magdulap king katutuan at e pa mekatagmu king kekang sala, manalangin ta king Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing darapat dewakan at pipili king dalumdum kesa king sala, para karing magobrang alang-alang king metung a yatung migit makatau at magkapilit tamad kapayapan karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing milako na pag-asa at ala nang sikanan lub lumaban, para karing manalig keka at magkapilit pasikan karing maina, manalangin keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing e ro ayarap ding karelang krus, uling binanong mapagal at sira lub. Para karing mamusan karing karelang krus, kayabe mu at pakayapan king pusan ding aliwa, manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing atyu busal ding kekatang komunidad Kristiana a mabibie bukud mung para king karelang sarili, para karing mirarake king atyu karela uyab ning kayapan dang pusu, manalangin ke keka, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mipnu kang ganaka kekami ngan, daptan mung maging mapasalamat kami kapamilatan ning pamaging maganaka mi at karing aliwa, uling ika ing Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun, ing kekatamung tula't kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba kaming manalangin king deti mu rin ain, papalyarian mu lang ganap ming kapanyamban keka, at mamunga lang kaligtasan para king metung yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iya pepakit na ing tau ya ing tutu, inyang tengisan na ing kamatayan, at pepakilala na king Dios yang tune at Ginu ning bie, inyang pepasublian neng mebie. Ngeni yampang na ing meto ketawan ing pakalulu na, at king kapamilatan ding sakramentu na, lilipat na kami ibat king kamatayan papunta king bie. King kapamilatan na naman Kristo, ring sablang anghel ning banua, sasamban da ing kadiosan mu, at mitutula lang alang likat king arapan mu. Pagparalumpu mi keka, ing bustan mung milauk king karela ing siwala mi, ngeni king mikakametung mung siwala, makisanmetung kami king tula ra at ngaming magkanta. O Dios ning upaya ampong sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduwang mu karing makasalanan, ya ing dalan a painturu ning king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning Anak mu, binalik mu kaming pasibayu keka, dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ya ing dalan papunta king metung at metung. Uli nita, pagmasusyan mi iting pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. Atatandanan mi pa, kanitang benging bayu ne dinaun ing bie na para kekami, kabang misulu-sulu la king apunan, kinua ne karing gamat na ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at binye ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampong kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka king kayapan mu. Binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasambaan da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus mung banal, iligtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, iligtas me ing yatu. O Ginu a Dios mi, penibala ne kekami ning Anak mu iting waga ning lugud na. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampong pangasubli nang mebie, at dinaun mi ya keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita aduan mi keka, O Ibpa, ing tanggapan mu kami kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king Espiritu na a pakayap karing anggang sugat ning panandaman pati na karing pamisagsagan mi. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian na ing pamakisanmetung mi king talasuyu mu, i Francisco, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, i Pasiano, ing Obispu Emeritu mi, kambe da ding sablang obispo, diakono, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing banal a kapulungan mu maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kapayapan mu. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti, makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sana king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita, ampong kabilian king bie. Tanggapan mu la king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, a ngeni matudtud na king Ginu, a ding sablang memuna keti king yatu, ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da. Ban kagum ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, ding apostol, ampong ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristo, Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan mi ya ing nuan a kapanayan, ban ing panyatang na king ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. O ing Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan, tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing puestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung luklukud o siklaud king panalangin, ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mung sala ring sablang mibabait keti king yatu. Katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyo, ban ikatula mu ring pamisip mi at maging tapat ing lugud mi keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Memorare to Saint Joseph. Remember, O most chaste spouse of the Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, or sought thy intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, my spiritual father, and beg your protection, O foster father of the Redeemer. Despise not my petitions, but in your goodness hear and answer me. Amen. Amen. Lukluk kayu pu. Mapilan pung announcement, pasibayu, entrance examinations at the Mother of Good Counsel Seminary for the academic year 2021 will be moved to these following dates: pre-college formation, March 27, April 10, and April 17. Junior high school, March 27, 7 a.m. registration, venues, high school department, junior high school, and MGCS audiovisual room, college department. Tungkul ya pu kareng bisang lungub seminaryo at magpari. Balu tamu pu keti king Angeles, kaluguran ye ing Santa Misa, uling kaluguran ye ing Dios, pane kayung sisimba, sana ating magpari kareng anak yu, o kaya apu, uling nung ala pung magpari, pota ala nang pari, ustung alang pari, ala nang misa. Nya pangadi yu pu ring anak yu ne, ampo pa ring apu yu. O ita pu, pangadi yu la, atin sanang magpari karing kekayung anak, o kaya apu. Nung ikayu pu, siguru mebalu na kayu, malyari kong magpari. Amen. Bisa ko pu magpari. Nung ala na kong mabayat a responsibilidad, malyari pu ita, ne? Kadua pu, Novena and Feast Day Holy Masses in honor of Saint Joseph, the chaste spouse of the Blessed Virgin Mary and foster father of our Lord Jesus Christ. In the year of Saint Joseph, 2020, December 8 to 2021, as declared by Pope Francis on the 150th year of the declaration of Saint Joseph as Father and Patron Saint of the Universal Church. Keng pung pisamban maragul, ing novena tamu, megumpisan yang Miyerkules, March 10, up to March 18, Thursday. Novena, 6:15 a.m., and Holy Mass, 6:30 a.m. Antimurin pu king San Jose Chapel, megumpisa na mu na naman ing novena, ampo ing novena masses, March 10 up to March 18. Ing misa pu karin, 5:40 p.m. ing novena, at ing Holy Mass, 6 p.m. Keng pung pisamban maragul ing kapiesta nang San Jose, March 19, Feast Day of Saint Joseph, Friday, ing misa pu, 6:30 a.m., Kapampangan. At king San Jose Chapel, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, at alas 6 pu ning bengi, Kapampangan mu na naman. Antimurin pu ing kekatamung alkansya sa Kuaresma, sa ikawalung taon na ay inilulunsad natin ang programang Alkansya sa Kuaresma, kawanggawa para sa mga dukha o ang Savings for Almsgiving. At ilo pu reng sobre kareng palwal kareng keng pisamban. Antimurin pu para karetang e pa makibalu, additional mass schedule at HRP every Wednesday. So every Wednesday pu, 5:15 PM, Novena to the Mother Perpetual Help, kaybat 5:30 PM, Holy Mass in Kapampangan, no live stream. Every Saturday, atin tana pung anticipated Mass every Saturday, ing misa pu 5:30 ning gatpanapun. Antimurin PMG recruitment. So reta pung kayanakan a mahilig a kukua ritratu, malyari la pung makiabe kareng PMG Parish Media Group, potang bisa lang mag-online. Makiabe la pu ne, mag-participate, mag-serve tamu. Amuyutan yu pu mag-serve ding kekayung anak, lalung-lalu na ding kayanakan. Katataulian pu, we have a little fundraising sale at the patio, banda pu karin ketang guardhouse, atin tamu pung sale karin para mu na naman king kekatamung parokya. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat, and once again, mimingat tamu pu. Ing new variant ngeni at ne pu kabilis. 3 to 10 times ya kabilis keng minunang COVID. So, mimingat tamu pu, wear your face mask ampong face shield plus physical distancing. Maglinis pu, ne, lalung-lalu na keng gamat o kaya i-avoid tamu itang physical contact. Protect yourself and protect others. Ne pu? So, mimingat pu. Potang ding kapatad tamu e la mag-face mask, i-remind yu pu, o kaya e la mag-face shield. Pane kung sasabian kekayu, maka-face shield la, makatasno man. Ali pu ya makanyan, ne? Nung kaluguran ye ing kapatad, proteksyonan taya. Nung sakaling e ya pu misusulud face mask, remind taya as a sign of our love. Ne pu? So, kaluguran tamu pu ing bie, proteksyonan tamu ing bie. Antimurin, ingatan tamu pu ing bie tamu. Uling iting katawan, templu ne ning Banal a Espiritu. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Talakad tamu for the final blessing. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kaun makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, kakaluguran. Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan ding kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form.